Goodemorjen. De Titel fa dise Bootschoft hab ekj jewält om sennen: Waut bediet Pinjsten? Wäm denkjt noch, daut enne School wie ons musten de Feiertoag lieren? Ekj jleew, de mieeschte veleicht nich. Daut es eene Froag doabie, Pinjsten, waut bediet daut, Pinjsten? Nä, un dan haben see eene Striep fa to sajen, waut daut dan bedieden deit. Wäm denkjt daut, waut daut to sajen, daut wäa woat daut noch utwendich kjennen? Ekj hab, somewhere hab ekj tus eene Feiertoag un ekj proow mie dee to finjen, ekj funk dee nich, ekj weet nich mea, wua ekj dee jeloten haud. Oba daut es eene interessaunte Froag, wäajen wie aus Mennoniten haben dän Pinjstdach aus Heljedach jefieet, soo lang aus sent Mennoniten jewast, jleew ekj. Un sea foaken hab wie soone Dinja aus dit aus Heljedach, un wie hoolen daut aus Heljedach, un daut es uk fein, oba wie weeten nich mea, wuarom ooda waut wie doamet doonen, ooda waut wie wudden sellen doonen. Un dis Dach wia aul een Heljedach, ea de Heilja Jeist raufkomen deed. De Juden, dee fieeden daut dan aul aus Heljedach. Soo, wie woaren een bät en Gott sien Wuat nenkjikjen, von wua daut staumen deit un waut doa passieet es, un wuarom daut fa ons werkjlich een gooda Dach es. Wie woaren noch schwind toop bäden, ea wie en Gott sien Wuat nengonen. Voda em Himmel, wie komen ver dien Aunjesecht vondoag zemorjes. Wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die fa dien Heiljen Jeist. Wurscht du ons leiden un fieren derch dien Wuat, soo daut wie woaren kjennen aunnämen un oppnämen en ons Hoat, waut du ons to sajen hast vondoag zemorjes. Wie danken die derch Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, wan wie gaunz trigj gonen dan en 2. Mose Kapitel 20. Woa ekj waut, een poa Varschen weens läsen. 2. Mose Kapitel 20, Varsch 18 derch 22. Dit es krakjt äwa däm, waut Gott haft de 10 Jeboten jejäft. Un dan säd hee to Moses: Moak daut Volkj gaunz reed, sullen sikj bereinjen, dan sullen see aula no dän Boajch komen, dan well Gott to an räden. Un dit es krakjt no däm, waut see de 10 Jeboten hauden jehoolen, ooda jekjräajen. Dan sajcht hee en dän 18. Varsch: Aus et dan soo rummelt un blitzt un de Posaun blost un de Boajch rieekjad, dan zetterden de Menschen aula un hilden sikj trigj von dän Boajch. See säden to Moses: Räd du met ons, wie woaren aul horchen. Oba lot Gott nich soo to ons räden, aundasch komen wie om hia, komen wie hia om. Dan säd Moses to daut Volkj: Habt nich Angst. Gott kjeem, om junt auftoproowen, soo daut jie am wiedahan ferchten muchten. Un daut Volkj, daut bleef een Enjstje auf, aus Moses en de Wolkj nenjinkj, wua Gott selfst wia. De Herr säd to Moses: Saj de Israeliten: Jie haben daut selfst jeseenen, daut ekj vom Himmel met junt räd. Jie sellen kjeene Jetta haben, auf von Selwa ooda Golt, dee jie mie jäajenäwa stalen. Soo, von dise gaunze Jeschicht, waut hia passieren deed, aus see de 10 Jeboten hauden jekjräajen, un von doa wieda, aus dit foadich wia, daut see wullen sikj nich selfst Gott auntokomen, daut Moses sull de Tweschenhandla sennen tweschen an un Gott. Dan deeden see sikj doa een Heljedach oppsaten, un Gott säd, see sullen aun dän Dach denkjen, wua see de 10 Jeboten jehoolen hauden. En dän Dach nanden see opp Hebräisch es et Shavuot. Ekj weet nich, aus ekj daut rajcht saj, oba soo es et utjeschräwen. Un dit wia een besonda Heljedach fa de Juden, wiels dit wia de Dach, waut see daut emma denkjen deeden, daut Gott wia jekomen un haud an 10 Jeboten jejäft. Aus see daut doa kjrieen deeden bie dän Mount Sinai. Un daut wia dan von dan, waut Jesus ooda de Heilje Jeist kjeem, dit wia noch mearere dusent Joa, ooda wan lang verhäa. Fa ons sent noch mearere dusent Joa. Lang verhäa von waut Jesus komen deed, hauden see aul disen Heljedach, waut de Juden emma fieren deeden. Doawäajen, aus see en, wan wie Aposteljeschicht läsen, dan woa wie een kjlien bät lota noch doa nenkjikjen, bie de Jinja, dee wieren, kjeemen aula toop en de Upper Room en Jerusalem. Un see luaden doa un hauden de Däaren toojeschloten. Un dan opp eemol kjeem de Heilje Jeist. Oba dit wia een grootet Fast, waut see fieren deeden. Un daut Fast nanden see Shavuot. Un aule Juden deeden dit aunerkjanen, daut dit een groota Dach wia, wiels Gott haud an de Jeboten jejäft. Ooda daut gaunze Buak von de Räajlen ooda Jesazen en onse Tora. Dit es waut dis Doag deed, waut von Heiljedoag wia fa an. Un dit wia krakjt 50 Doag no däm, daut see daut Passafast hauden jefieet. Soo 50 Doag nom Passafast fieeden see dit, wan, waut see, aus see noch en Ägipten wieren, dan säd je Moses to aule Israeliten, wan see wudden daut Bloot aun äare Däaren jerecht han, dan wudd an dän Doot, de Enjel von Doot wudd an äwagonen, wia een Passover, wudd äwa an gonen, wudd an nich em Hus nenkomen, wudd nich von irjentwäm nämen. Soo, 50 Doag von waut see dän Heiljedoag hauden, bat disen Heiljedoag, un dan nanen see Shavuot, daut wia waut see de Jeboten hauden jekjräajen. Un woo väl Doag nu, aus Jesus hia nu haud, denkj jie daut noch, Jesus säd met siene, hee wull met siene Jinja toop daut Passafast fieren. Hee haud aul lang jelieet daut to doonen. Soo, mau rajcht Jesus deed daut Passafast Heiljedoag noch fieren, hauden see eenen besondren Wajch, woo see daut deeden. Un krakjt 50 Doag no däm, waut jleew jie passieed? Krakjt 50 Doag no däm, opp dän Heiljedoag, waut see wudden han Schofat jenant, ooda Shavuot. Wan jie daut selfst mol äwaläsen, wan jie krakjt von weeten, waut ekj jesajcht hab. Krakjt aun dän Dach, waut see daut deeden fieren, 50 Doag no däm, dan kjeem de Heilje Jeist rauf. Un nu es de Heilje Jeist daut Jesaz en ons Hoat. Ieescht hauden see een Jesaz jekjräajen von Gott. Aules, waut see musten nokomen, wan see wullen goot aunjeseenen sennen bie Gott. Un wan see dan irjentwua kort faulen deeden, dan musten see jewesse Dinja opfren, soo daut äare Sind kunnen bedakjt woaren, ooda daut see doa wudden kjennen veleicht loos von komen. Oba krakjt 50 Doag no däm, daut daut Passafast wia jefieet, un Jesus Christus selfst es ons Passalamm, waut jeopfat wort fa ons. 50 Doag no däm, krakjt dän Dach, waut see ieescht deeden de Jeboten aus Heiljedoag fieren, doo wie nu aul de Gleubje dis Heiljedoag, dis Pinjstdach fieren, wiels dit es de Heilje Jeist raufjekomen en ons nenn, en ons Hoat es nu daut Jesaz, enne Städ daut wie brucken Jesazen foljen, daut de Heilje Jeist en ons rejieren un ons trajchtwiesen. Un ekj weet nich, nä, wua daut von es häajekomen, daut see han dree Doag oppjenomen aus Heiljedoag, soo aus de mieeschte Mennoniten daut veleicht jelieet sent, daut wie ieeschte, tweede un dredde Heiljedoag wudden fieren. Ekj weet nich, nä, wua daut von häajekomen es. Oba dit wia een Dach, wua daut passieren deed. Un doa sent väle Dinja no däm passieet noch. Oba dit es een groota Dach, wiels waut ieescht wia jemoakt aus Jesazen un Räajlen fa de Menschen, daut see sullen daut nokomen un nofoljen. 50 Doag, ooda woo väl Joa krakjt daut nu woaren sennen, oba 50 Doag no däm Passafast kjemt de Heilje Jeist krakjt aun dän Dach, om to sajen, daut de Heilje Jeist es äwa daut Jesaz. Aus Jesus met siene Jinja toop gonen deed opp een Flakj un see neemen sikj doa toom Äten aum Sabat, un fruagen de Farisäa, wuarom siene Jinja nich deeden de Jesazen foljen, daut see nich sullen soone Dinja aus daut doonen. Un dan sajcht Jesus selfst, hee es de Heilaunt äwa daut, äwa dän Sabat. Hee rejieet äwa dän Sabat, mau rajcht. Un hia soo sien Heilja Jeist äwa daut Jesaz, soo daut daut en ons Hoat es, enne Städ daut wie motten aule Dinja sennen notokomen. Soo dit fangt aun, aul lang verhäa, aus see noch nich mol bat daut vesproakne Launt wieren, wieren noch enne Wiltnis met Moses toop, aus see biem Boajch Sinai wieren. Dan fangt dis Dach aun, waut doa vondoag noch mank de Juden jefieet woat, es fa ons dis Pinjstdach, wua de Heilje Jeist es raufjekomen. Un Jesus vesprakj ons dit, aus hee hia noch gonen deed opp de Ieed. En Johanes Kapitel 14, Varsch 16 derch 18, sajcht Jesus dit: Un ekj woa dän Voda froagen, un dee woat junt eenen aundren Treesta jäwen, dee eewich bie junt bliewen woat. Daut es de Jeist, dee Woarheit es, dän de Welt nich kjrieen kaun, wiels dee dän nich sitt, uk nich kjant. Jie oba kjanen dän, wiels dee wont en junt un woat met junt sennen. Ekj woa junt nich aus Waisenkjinja loten, ekj woa trigjkomen. Ekj woa trigj no junt komen. Un dit es eene interessaunte Vespräakjunk, waut wie hia haben von Jesus. Ieescht sajcht hee hia to siene Jinja, hee woat veloten motten. Hee haft daut aul jesajcht en daut Kapitel ea, daut hee wudd no Hus motten. En Johanes 14, Varsch 6 sajcht hee: Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, daut jie uk kjennen no dän Voda komen, wua ekj sie. Un hee sajcht, hee haft fa ons eene Wonunk reed jemoakt, un wan nich soo wia, wudd hee ons daut jesajcht haben. Soo, hee es verop jegonen, haft reed jemoakt. Un hia sajcht hee: Ekj woa veloten, oba ekj lot junt nich auleen. Ekj woa junt nich aus Waisenkjinja loten. Un dit freit mie, wan Wan wie nu musten derch dit Läwen gonen un ons romfaulen, soo aus wan wie noch een bät blint wieren, om uttofinjen, waut es rajcht, waut es orrajcht, woo kjenn wie hia derchkomen, woo kjenn wie no Gott komen. Daut wudd noch eene schlemme Sach sennen fa mie un die. Oba wiels dis Dach, waut wie vondoag fieren, dän Pinjsten, de Heilje Jeist es raufjekomen, waut hee ons hia vesproaken deed, daut es de Treesta, daut es waut ons trajchtwiesen deit. Un hee sajcht, dee woat eewich bie ons bliewen. Un hee sajcht, de Welt, dee kaun dän nich kjrieen, wiels dee kjant dän nich. Oba wie, dee waut to Gott siene Famielje jehieren, wiels wie am kjanen, kjrie wie dän Jeist. Hee sajcht, de Jeist, dee waut de Woarheit es. Un dan sajcht hee, dee woat emma bie ons sennen. Un mie freit daut, daut hee sajcht, hee woat ons nich loten aus Waisenkjinja. Wan hee nu bloos wia von dise Welt aufjenomen worden un wia nu em Himmel bie Gott un luad doa no ons, dan wia wie noch emma auleen. Oba ea hee veloten deed, säd hee, ekj mott veloten, soo daut ekj kaun dän Treesta schekjen. Un hee säd, daut es bäta fa junt, wan ekj no Hus doo, soo daut jie dän Treesta woaren kjrieen, wiels Jesus kunn nich aulawäajen opp eemol sennen, wan hee wia hia aus een Mensch. Wan hee gaunz Gott wia, oba nu, wiels hee es no Hus jefoaren, trigj em Himmel, es doa bie Gott. Nu haft hee sienen Heiljen Jeist raufjeschekjt, soo daut ekj un du dän kjennen bie ons perseenlich haben, aule Dach un aule Tiet, wua emma wie sent. En Aposteljeschicht 2, Varsch 1 derch 3. Hia sajcht et, aus de Pinjstdach dan kjeem, wieren see aula opp eene Städ toop. Un plazlich hieeden see, soo aus een Storm, een ruschendet Jelud vom Himmel, soo daut et em gaunzen Hus to hieren wia, wua see sauten. Dan sagen see met eemol Tungen aus von Fia, un dee saten sikj opp jiedrem eenen von an. Dit es daut ieeschte Mol, waut wie von hieren dan, daut de Heilje Jeist es rutjekomen opp eene Grupp Menschen. Dit es de Pinjstdach, waut wie fieren dan. Ver däm, doa wieren jewesse Menschen, dee hauden von dän Heiljen Jeist, oba daut wia foaken dan bloos fa eene Tiet, ooda bloos fa jewesse besondre Menschen, daut wia dan nich fa de gaunze Menschheit. Un hia, aus dit rutkomen deed, aus Jesus dän utschedden deed opp de Menschen, un hia sent see wia to seenen jewast, mau rajcht, daut haud see jeloten aus Tungen von Fia, waut sikj opp jiedrem eenen von an haud jesat. Dit wia waut sea Besondret, wiels daut haud noch niemols ea passieet. Un dan fungen see aun to räden met veschiedne Sproaken un soo wieda. Un daut es een interessauntet Dinkj, wiels ekj un du kjennen veleicht een, twee, dree Sproaken, oba hia sajcht et veschiedne. Un doa wieren en dise Tiet, wia dit een Heljedach, aul dee waut veleicht met de Juden metstemmen deeden, daut wieren nich aules hebräische Juden, oba dee kjeemen fa disen grooten Fast, kjeemen see aula toop no Jerusalem, doa wieren groote Schar Menschen. Un dee stunden doa un dee wundaden sikj, waut hia aules passieet es, wiels dit hauden see noch niemols ea jeseenen. Doa en de 7. Varsch sajcht hee, gaunz vewundat, dit sent de Menschen, waut daut dan toohorchen deeden, gaunz vewundat fruagen see: Sent nich aul dise, dee doa räden, von Galiläa? Woo es et dan, daut wie dee en jiedra een en siene ieejne Sproak hieren? Soo, see hauden doa veschiedne Menschen, veschiedne Sproaken von irjentwua toopjekomen, un see kunnen nich aule deeselwje Sproak, oba dee säden: Woo es dit mäajlich? Dit sent aules soone, waut von hia sent. Wie wudden kjennen sajen, soone, waut hia wudden sennen en Port Burwell oppjewossen. Meist von an wudden et soone sennen, waut wudden Enjlisch räden, veleicht es nich eene aundre Sproak. Veleicht een hia, doa, oba nich, daut doa eene groote Grupp Menschen sent, waut aule wudden veschiedne Sproaken kjennen. Bät soo wia daut fa an, see vewundaden sikj, woo hia wie aule en onse ieejne Sproak, waut dee hia sajen dan. Dit es, waut de Heilje Jeist haud utjeoabeit. Un wesse nämen dit dan soo aun, daut du best veleicht nich mea een Christ, wan du nich veschiedne Sproaken kaust. Un dan moaken see daut see hieren, wan see aulahaunt brizzlen doonen, daut daut dan soone aundre Sproak sent. Oba ekj jleew, de Schreft es kloa jenuach en daut, daut et veschiedne Sproaken sent, daut et vestonen jeit un daut et jeit uttolajen, waut doa jesajcht es. Un daut es, waut de Heilje Jeist hia schaufen deed. Un et es interessaunt, haben dise Menschen werkjlich aule en veschiedne Sproaken jerät, ooda haft de Heilje Jeist hia en dise Sied jeschauft, daut see daut hieeden en de Sproak, waut see räden, daut et äare ieejne Sproak to hieren wia? Wie weeten nich krakjt, woo daut hia es utjefollen, oba wie jleewen, et es, daut see haben soo väl veschiedne Sproaken jerät, daut et aule to jiedrem eenen es to hieren jewast. Oba aulemol dan steit Petrus doa opp. Un dan haft hee siene Bootschoft, ekj kaun daut äwaläsen. Ekj woa nu nich gaunz äwagonen, oba daut es ver däm, wie motten een bät weeten, wäa Petrus wia. Hee wia een sea browa, hee deed hastich emma räden un doch hee haud leicht Angst uk. Aus see Jesus hauden faustjenomen, hee veluach am dreemol, daut hee am äwahaupt kjanen deed. Un nu es de Heilje Jeist es äwa am jekomen, steit hee brow opp ver aul dise Menschen un haft eene Bootschoft, woo see sikj bekjieren sellen. Ooda waut doa aules von Jesus es passieet worden. Dan wieda raufgonen no de 37. Varsch, sajcht et: Aus see dit hieeden, jinkj am daut to Hoaten. Un see säden to Petrus un de aundre Apostel: Jie Mana un leewe Breeda, waut sell wie doonen? Soo Petrus haud hia jrod kloa jemoakt, daut see, waut see doa verhäa hauden see aula toop jeschräajen: Kjriezich am, kjriezich am. Un nu, eena kaun sikj daut veleicht dietlich moaken, daut sent veleicht von deselwje Schua Menschen jewast, waut doa sent mank jewast. Aus Petrus es doa väajebrocht worden un nu ent jie to Hoat. Daut de Krauft von dän Heiljen Jeist met de Bootschoft, waut Petrus doa brinjen deed, es werkjlich, haft soo väl Krauft hinjesäkjt, daut eena to Hoat jeit un sajcht: Waut sell wie doonen? Un daut es daut Leeten, see wellen weeten, waut see sellen doonen. Petrus säd to an: Kjieet om un lot junt aula en Jesus Christus sienen Nomen deepen, daut junt de Sinden vejäft woaren, dan woat Gott junt dän Heiljen Jeist schenkjen. Soo nich bloos daut hee haud wesse Menschen daut jedonen, wäa sikj bekjieet un aun Gott jleeft, aun Jesus jleeft, hee sajcht, dan woat Gott junt dän Heiljen Jeist uk schenkjen. Soo, wie sent niemols nich auleen, wan jie en de Famielje von Gott, siene Famielje nenkomen doonen, daut wie dan woaren niemols nich auleen jeloten. Gott schenkjt dän Heiljen Jeist, daut hee dan kaun en ons rejieren. Un dan sajcht et wieda em 41. Varsch: Un dee sien Wuat met Freiden aunneemen, aus dee hia en de Haunt nich aula, dee sajcht, dee sien Wuat met Freiden aunneemen, leeten sikj deepen. Aun dän Dach wieren doa 3000 Seelen toojekomen. Un see bleewen bestendich en de Apostel äare Lia, en de Jemeenschoft biem Brootbräakjen un em Jebäd. Soo, een Wajch, woo wie kjennen seenen, daut eene woare Bekjierunk es, aus wan et hia es dit passieren deed, dee bliewen bestendich en de Lia. Daut meent, en Gott sien Wuat, nich bloos wan wäa junt haft waut väajebrocht, daut meent dan bestendich sennen en de Lia von Gott sien Wuat. En Jemeenschoft met Gott siene Menschen, biem Brootbräakjen un em Jebäd. Dit es dee, waut uttieekjnen deit, aul dee, waut to am siene Jemeent jehieren. Dit es dan veleicht een Velangen, waut see haben. En Johanes 20, Varsch 19 derch 22. Dit es dan aul no däm, waut Jesus es von doot oppjestonen, ver däm, waut hee es en dän Himmel jefoaren. Sajcht, Varsch 19 sajcht hee: Dan, dän ieeschten Dach en de Wäakj, zeowes, aus de Jinja toop wieren, un ut Forcht fa de Juden de Däaren toojeschloten hauden, kjeem Jesus un stunt aun un säd: Fräd met junt. Soo hia soo, un dan kaun sikj daut veleicht een bät dietlich moaken. See hauden de Däaren toojeschloten, aules wia secha jemoakt, daut doa kjeena wudd nenkomen. Un opp eemol steit Jesus doa en äare Medd. Soo, woo daut krakjt aules passieet es, weet wie nich, wan wie weeten, hee wia noch een werkjlicha Mensch, hee haud noch een Kjarpa. Un hee haud uk mau rajcht aul jejäten un soo, daut see wisten, daut et nich bloos een Jeist wia. Un doch, somehow wia et mäajlich, daut Jesus doa opp eemol bloos en äare Medd stonen deed un säd: Fräd met junt. Aus hee dit jesajcht haud, wees hee an siene Henj un siene Sied, dan wieren de Jinja froo, daut see dän Harn sagen. Jesus säd noch eemol: Fräd met junt. Soo aus de Voda mie jeschekjt haft, soo schekj ekj junt. Aus hee daut jesajcht haud, pust hee sienen Odem äwa an un säd: Nämt dän Heiljen Jeist. Krakjt soo aus waut Gott Jesus no dise Welt schekjen deed. Hee haud een sea besondra Plon. Un wie läsen sea foaken von, wan et eefach passieren deed, dan säd Jesus: De Tiet es noch nich jekomen, ooda daut es noch nich Tiet. Ooda, un hee vesiemt kjeene Tiet, un doch haud hee nuscht nich verop gonen, wua hee nich sull, daut hee krakjt aules fa dän Tiet, wua daut wia, fa wua dan Tiet wia. Un hee säd, krakjt soo aus hee jeschekjt wort von Gott, schekjt hee ons nu. Hia sent ekj un du uk met aunjetalt. Hee haft een besondra Plon fa jiedrem eenen von ons. Un wie kjennen ons nich seenen, daut selfst seenen dietlich to moaken, waut wie wudden sellen doonen, ooda waut wie wudden sellen doonen. De Heilje Jeist, waut dan en ons es, dee wiest ons dan dän Wajch, waut wie sellen doonen. Wie motten ons bloos opmoaken doatoo un daut aunnämen, waut hee ons dan nu leiden deit. Un wan hee ons uk leiden deit, dan deit hee ons uk utreeden, ooda reed moaken, ooda daut Jeschia, ooda Jereetschoft jäwen, waut ons fälen deit, om de Oabeit doonen, waut hee ons haft toojeschekjt. Ekj jleew, wia de jrod Pastor Henry Wall, dee deed nu de enjelsche Bootschoft. Ieescht en de Gym, waut nu hia, waut hia bie noch. Hee säd, wan doa een Buameista wia, hee wull een Hus jebut haben, un hee neem sikj Oabeida aun, waut sullen komen daut Hus buen. Aus dee, waut doa dan veauntwuatlich wia, aus hee nich wudd secha moaken, daut de Menschen wudden daut Jereetschoft haben, waut an fält, daut Hus foadich to moaken. Homa, Näajel, Säaj, waut emma daut dan wudd sennen. Dee moakt dan secha, daut aules, waut doa fält, om daut to doonen, es doa reed fa de Oabeida, daut dan to doonen. Un krakjt soo deit Gott uk fa mie un die, wan hee sajcht, ekj schekj die, dan jeft hee krakjt, waut doa fälen deit fa mie un die, daut wie de Oabeit kjennen foadich moaken, waut hee ons haft oppjejäft. En 1. Korinta, Kapitel 12, ekj well hia mearere Varschen äwaläsen. 1. Korinta, Kapitel 12, Varsch 1 aunfangen. Waut jeistliche Gowen aunbelangt, Breeda, doaräwa well ekj junt nich em Onkloaren loten. De Menschen hauden krakjt soo goot Froagen aus waut wie foaken haben. Woo daut schaufen deit, waut met jeschauft, waut wie doa haben to doonen. Un Paulus sajcht, ekj well junt nich em Onkloaren loten äwa dit. Jie weeten, aus jie Gott noch nich kjanden, wort jie sea stoakj no de stomme Jetta hanjetrocken. Dit meent, ons fleeschliche Lost, Uagenlost, aules trock ons sea no aule Sorten Dinja, waut ons dan schmock leeten un waut ons jankat to doonen. Un daut sajcht hee, ea wie am kjanden, wort wie sea doano hanjetrocken. Doawäajen saj ekj junt, kjeena woat jäajen Jesus fluchen, dee derch Gott sienen Jeist rät. Kjeena woat doamet ooda schlajchtet ooda beeset ooda een Fluch räden äwa Jesus ooda äwa Gott, wan see nich Jesus haben em Hoat. Ooda wan see Jesus haben em Hoat, kjeena woat dan waut Beeset äwa Gott sajen. Daut, hee sajcht, daut schauft nich. Un kjeena woat Jesus aus Herrn aunerkjanen, buta derch dän Heiljen Jeist. Wan du wäa werkjlich von Hoaten haft Jesus aunjenomen un Jesus aunerkjant, hee sajcht, daut schauft bloos derch dän Jeist von Gott, wäajen de Jeist, dee kjant Gott. Un wan hee dan en ons es, dan kjenn wie Gott derch daut uk kjanen lieren. Hee sajcht, kjeena woat dän fluchen, wan see dän Heiljen Jeist nich haben, oba kjeena woat am aunerkjanen, wan see dän nich haben, woat kjeena Jesus, ooda Gott, ooda Jesus aunnämen, ooda aunerkjanen. Dan sajcht hee, doamet wieda to sajen, sajcht hee, doa sent veschiedne Gowen, oba doa es een Jeist. Foaken doo wie de Gowen eena hecha de aundre hoolen, doano waut doa dan fa Oabeiten sent, en mank Gott siene Famielje, foaken hool wie wesse Menschen hecha aus aundre, oba hia sajcht hee, doa sent veschiedne Gowen, oba doa es mau een Jeist, doa sent veschiedne Deensten, oba mau een Herr. Wie sent rein aula toop jlikj opp dise Ieed unja Gott. Doa es kjeena ver dän aundren ooda hecha aus dän aundren, wie sent aula jlikj opp dise Ieed. Foaken sajen see, de Ieed aum Kjriez, dee es nich uneven, dee es jlikj, doa soo daut wie rein aula dänselwjen Plauz to stonen komen. Un hee sajcht, doa sent veschiedne Sorten von Krauft, oba doa es een Gott, dee aules en aulem wirkjt. Daut waut de Jeist en jiedrem wirkjt, es doatoo jejäft, daut et aulem toom Nutzen deenen saul. Foaken hab wie soone, veleicht sent jie hia daut soone waut veleicht vestonen besonda to räden ooda irjentwaut Grootet kjennen doonen. Menschen, dee locken aula een bät en de Deel, daut see dan veleicht hecha aunjenomen sent ooda soo. Oba daut sajcht, dit es nich jejäft, daut wie kjennen fa ons selfst oppnämen, daut Menschen sellen ons kjikjen ooda ons aus huach aunhoolen. Hee sajcht, dit es, daut et aulem saul toom Nutzen sennen, daut es wuarom daut jejäft es, daut Heilje Jeist. Dan sajcht hee, eenem woat daut derch dän Jeist jejäft, om Weisheit to räden. Eenem aundren woat daut derch dänselwjen Jeist jejäft, Erkjantnis ver dän Dach to brinjen. Eenem aundren es de Gloowen jejäft, derch dänselwjen Jeist. Eenem aundren es de Gow jejäft to heelen derch dänselwjen Jeist. Eenem aundren es de Krauft jejäft, Wunda to doonen. Eenem aundren es jejäft, profeetisch to räden. Eenem aundren Jeista to unjascheeden. Eenem aundren veschiedne Sproaken to räden. Un eenem aundren de Sproak uttolajen. Sajcht hee, oba aul dit wirkjt en deselwje Jeist un deelt en jiedrem doatoo, aus hee daut well. Soo, hia sent mearere Dinja, waut hee haft jesajcht, waut de Heilje Jeist, waut es raufjekomen aun dän Pinjstdach, waut et es jekomen fa Gott siene Jemeent to nutzen. Soo daut jieda eena doa waut rut kjrieen kaun, daut wie aule om sikj ons kjennen Moot toospräakjen un oppbuen, soo daut wie opp dise Welt, wan wie hia noch sent, kjennen mootich wieda toop schaufen un nich ons loten dolbrinjen von waut de Fient prooft to doonen. Daut sajcht, Weisheit to räden, ooda Erkjantnis vondoag to brinjen, ooda Gloowen jejäft, ooda heelen, ooda Wunda doonen, ooda profeetisch räden, ooda Jeista to unjascheeden, ooda Sproaken räden, ooda daut uttolajen. Hee sajcht, daut es aules jejäft derch een Gott, een Jeist, soo daut daut fa siene Jemeent kaun goot doonen fa aulem. Nich daut irjentwäa kaun hecha aunjeseenen woaren aus de aundra, oba soo daut wie rein aula kjennen een Nutzen doaderch kjrieen, soo daut wie kjennen oppjebut woaren. Un dan motten wie ons bloos veleicht hanjäwen doatoo un ons loten wiesen von dän Heiljen Jeist, waut daut es, waut hee von ons velangt, daut perseenlich, un dan tofräd sennen met de Gow, waut hee ons jejäft haft. Jo, un daut wie de Gowen uk veschieden aunseenen. Eena es soo huach un aundra es een bät läaja. Ekj wudd leewa daut jlikjen, daut waut de groot es un huach, daut de Menschen mie aula woaren aunseenen un veleicht Respekt wiesen un soo wieda. Oba Gott haft en jiedem eenen von ons jejäft, wie sent aula even. Daut es kjeena hecha aus de aundra. Oba wie doonen foaken aus Menschen, wie doonen ons daut foaken proowen soo trajcht to stalen, soo daut daut saul hecha sennen, eena aus de aundra. Un dee, mau rajcht de Jinja, ver däm Heiljen Jeist raufkomen, rajcht, see hauden een bät Trubbel met dit. En Markus 10, Varsch 35 derch 37, sajcht et: Dan kjeemen Jakobus un Johanes, Zebedäus siene Säns, un säden: Meista, wie wellen, daut du fa ons waut, daut du fa ons, wie han daut, daut du fa ons deist, wuano wie die froagen woaren. Un hee fruach am: Waut saul ekj fa junt doonen? Soo, Jakobus un Johanes wieren de Breeda. Un see wullen nu komen Jesus waut froagen, un hee sajcht: Waut fält? Sajcht hee: Lot ons en diene Harlichkjeit eena aun de rajchte Sied un eena aun de linkje Sied setten. See hauden krakjt eene Utsecht, waut wie foaken haben. Wellen huach aunjeseenen sennen, wellen von aulem veleicht jeloft ooda respekt sennen. Un mank dise Apostel, waut hia wieren, hauden see noch krakjt dän Trubbel. Dise beide Frues kjeemen een bät schwind han, ea aundre veleicht wudden han Tiet jehaut ooda doaraun jedocht sennen: Hey, kaust du ons dit doonen? Ekj well aun diene rajchte Sied, hee well aun de linkje Sied setten, soo daut wie woaren aus Väaschte aunjeseenen sennen. Un Jesus deed an to väanämen, sajcht: Dit es woo de Welt daut deit. Dit es nich woo Gott sien Himmelrikj schaufen deit. Un woat een bät väajenomen äwa dän, oba dit es eene Uasoak, wuarom de Heilje Jeist raufkomen must. Wie haben vondoag noch väl to väl soone Sorten Trubbel en Gott siene Jemeent. Ekj meen nich bloos daut hia bie ons, en onse Jemeent, ekj meen daut Gott siene Jemeent aus een Gaunzet, wua doa to väl von sent, waut doa wellen huach aunjeseenen sennen. Un to weinich doamet, daut Gott saul jeieet ooda jeloft woaren doaderch. Ons fält dän Heiljen Jeist, daut wie kjennen aula toop schaufen en Eenichkjeit, wan wie haben eene Uasoak toop to doonen, Gott to veharlichen, soo daut Weltmenschen daut seenen kjennen. Wan daut sajcht, woo woaren de Menschen ons aundasch kjanen, aus wan wie Leew bewiesen unja eenaunda. Dit es woo wie woaren weeten, daut wie to Gott jehieren. Un doatoo fält ons dän Heiljen Jeist. Wan dit es nich soo leicht to doonen, wan wie sent veschieden oppjebrocht. Wie haben foaken sea veschiedne Ideeen. Wie haben foaken, wie jleewen foaken, wie sent veleicht kjlieekja aus de Näakjste. Wie wellen haben, waut ons soo utlat aus goot, daut daut saul jedonen woaren. Un foaken jeft et doaderch Oneenichkjeit. Un waut wie sellen doonen, es ons hanjäwen doatoo, daut de Jeist en ons rejieren kaun, soo daut wie toop kjennen schaufen, daut Gott sien Himmelrikj vebreet woat, daut sien Nomen woat jeloft. Ons en Eenichkjeit to brinjen, dit es Gott sien Plon derch dän Heiljen Jeist. Daut daut utjefieet kaun woaren, sien Wellen kaun utjefieet woaren, nich ons eejnen. De Frucht, waut wie en mien un dien Läwen dan bekjikjen doonen, un dit es to seenen, sent waut sikj bekjieet haben, de Frucht, waut de Heilje Jeist brinjt, daut es to seenen. Wie läsen daut en Galata 5. Ieeschte 18. Varsch sajcht: Wan jie junt vom Heiljen Jeist rejieren loten, dan haft daut Jesaz nuscht mea to sajen. Daut Jesaz, waut de Israeliten ieescht aus huach aunseenen deeden, waut see een Heljedach fa hauden, nu daut de Heilje Jeist aun dänselwjen Dach, waut daut utjefieet wort, de Heilje Jeist kjemt dan nu aun mie un die, hee sajcht, wan wie ons von dän Jeist rejieren loten, haft daut Jesaz nuscht mea to mie un die to sajen. Un dan sajcht hee, dän Jeist siene Frucht es Leew un Freid un Fräd un Jeduld Frintlichkjeit, gootjesonnen sennen, Gloowen, Jelindichkjeit, Selfstbeharschunk. Jäajen soone es daut Jesaz nich. Dee, dee Christus Jesus aunjehieren, haben daut Fleesch met Lost un Liedenschoften toop jekjriezicht. Soo, waut mie un die kaun väl Fräd un Moot brinjen, es, daut dis Dach, waut wie vondoag fieren, dis Pinjstdach, es daut de Heilje Jeist es drauf jekomen, soo daut wan wie am loten rieren en ons Läwen, daut Jesaz, waut see ieescht von hell jedocht hauden, haft kjeene Aunfot aun mie un die. Wie derwen nich mea no daut kjikjen, wie derwen bloos dän Heiljen Jeist loten rejieren, dan sajcht hee ons aul sea kloa, wua wie sellen hangonen, wua wie sellen toochloten un soo wieda. Daut ieeschte, waut hee säd, daut eent von de Frucht es Leew. Wan wie ieescht han, veleicht sent wie ieescht aul een bät jehaust ooda veleicht een bät schwoa jewast met de Lenj to komen. Opp eemol soone Persoon, waut es wadajebuaren, haft dän Heiljen Jeist aun sikj. Opp eemol es et to seenen, dee woat väl bäta, dee kjemt väl bäta de Lenj met aundre Menschen, dee woat foadich nu. Daut wie Leew bewiesen. Krakjt soo aus ekj ieescht aul säd, waut Jesus säd, woo woaren de Menschen weeten, daut wie to Gott jehieren, es wan wie Leew bewiesen, eena däm aundren. Un de Fräd, waut hee säd, daut wie woaren nich emma schaftich sennen. Eenjemol dan, aus wie veleicht uk oajch vestonen woaren, wan wie sajen, daut wie woaren soone Fräd en ons han, soone Fräd en ons han, dan woaren wie emma schaftich sennen. Oba daut es uk nich mäajlich, wiels wie wonen noch opp dise Welt, wie sent noch nich em Himmel. Oba daut meent, daut dee Fräd, waut wie dan kjennen han en ons Hoat es, daut meent, wie woaren nich no onse Trubbels kjikjen un sajen, ons doa loten raufbrinjen, wie woaren dan kjikjen no de Fräd, waut Gott ons haft jejäft, derch dän Heiljen Jeist, wiels wie weeten, wua wie hangonen. Wie weeten, daut de Himmel, Jesus es verop jegonen, ons eene Städ reed to moaken. Un dise Fräd kaun dan en ons Hoat bliewen, daut wie dan nich derwen onmootich ooda ontofräd woaren, wan Dinja uk nich soo goot sent. Daut es nich jemeent, daut wie emma bloos schaftich sent, oba doch dise Fräd, dee bruck wie dan nich hinjaloten. Un daut näakjste es Fräd. Wie woaren en ons Hoat, de Jeist, waut en ons es, dee deit fa ons doafäa borjen, daut wie to Gott jehieren. Wie haben de Fräd en ons Hoat, daut wie okay sent met Gott. Ver de Bekjierunk, dan haft eena veleicht foaken väle schloplose Nachten, wua eena kjikjt en aul de Sind, waut eena begonen haft, un eena wundat, woo daut noch mol woat foadich jebrocht woaren. Un wan wie Jesus Christus ieescht han aunjenomen aus ons perseenlicha Herr un Heilaunt, un de Heilje Jeist en ons es, opp eemol es doa soone Fräd en ons, waut doa nich jeit uttospräakjen. Menschen sajen: "Waut es aundasch? Hia es waut passieet. Woo best du nu soo jeloten un soo frädlich?" Un daut es foaken schwoa uttospräakjen, oba daut es, waut de Jeist en ons deit. Daut es eent von de Frucht von dän Jeist. Ooda Jeduld. Ekj hab foaken doavon veleicht een bät äwa jespost. Mien Grootpapa, dee haud kjeene Jeduld. Mien Dad haud kjeene Jeduld. Woo wudd ekj dan kjeene Jeduld han? Daut noch mol sajen, ekj haud sea feine Jeduld, bloos mau sea korte. Un daut es een Dinkj, waut de Heilje Jeist en die deit, daut es, dee schauft Jeduld. Daut meent, du woascht nich soo leicht ontofräd met aundre. Veleicht wan doa eene aundre Persoon es, waut uk wadajebuaren es, un see komen veleicht noch nich gaunz soo wiet de Lenj aus waut du jleefst, waut dee wudden sellen. Wie loten ons daut nich bodren. Wie haben Jeduld un wie doonen leewa methalpen enne Städ ons to loten bodren. Wie doonen leewa jeduldich met aundre toop schaufen, wiels woo jeduldich wia Gott met mie un die? Woo väl Joaren hab wie nich fa am jeläft un hee wia jeduldich met ons? Woo kjenn wie dan nich aundasch, aus wan de Heilje Jeist en ons es, uk daut met aundre toop schaufen en Jeduld? Frintlichkjeit. Een bät es ieescht, daut es nich daut, daut aules mott scheen gonen, ooda nu mott wie rein emma, daut ons daut emma mott scheen gonen, ooda saul scheen gonen, oba doch, wie kjennen emma frintlich sennen. Wie wieren Stootje trigj en een Stua, un ekj kaun nich vejäten, woo daut wia. De Persoon, waut doa bennen wia, ekj kaun nich krakjt vejäten, waut daut nu romnämen deed, oba de Persoon, dee wia schaftich un frintlich. Un doa wia somewhere wia een Fäla jemoakt, ekj hab bloos mea vejäten, waut de Jeschicht wia, oba de Persoon, enne Städ daut dee oppjeräacht ooda oppjebrocht wia, daut dee wull doll sennen ooda waut emma, wia frintlich. Un aus wie rutgonen deeden, ekj fruach aun siene Kjinja, ekj säd: "Woo dia jleew jie wia daut fa dise Persoon, met frintlich to sennen?" Haud hee nuscht jekost. Un docht, daut muak ons schaftich, rut to gonen un to denkjen, wie woaren trigjkomen wada. Woo dia es daut? Woo dia kjemt die daut, frintlich to sennen to eene aundre Persoon? Eent von de Dinja, waut wie kjrieen ut dän Heiljen Jeist, eent von de Frucht, es, daut wie kjennen ons lieren ooda vestonen, frintlich to sennen to Menschen. Wan veleicht uk nich aule Dinja emma veleicht wudden eene frintliche Sach sennen. Veleicht sent doa Menschen, waut eenem veleicht nich sea goot doonen tiedwies. Oba wie kjennen frintlich sennen, wiels de Heilje Jeist, dee schauft daut en ons. Un goot jesonnen sennen, daut meent soo väl, daut wie nich aundre dan Schlajchtet trigjtoonen, wan see die waut Schlajchtet jedonen haben. Wie motten daut kjennen enseenen, met de Krauft von dän Heiljen Jeist, daut de Menschen, de mieeschte Poat weens von de Menschen, dee sent dee goot jemeent. Daut es nich, daut dee sajen: "Ekj well die sien doamet auntodoonen." Krakjt soo goot aus du hast, onen daut see jewult Menschen beleidicht, krakjt soo goot doonen aundre to eenem uk. Un wan wie goot jesonnen sent, dan saj wie: "Dee meent daut nich, daut ekj daut jehieet hab, ekj woa daut en de Wieet hoolen, wan dee uk nich mea froagen doonen." Wie woaren goot jesonnen sennen äwa dee. Aus see daut dan vedeent haben ooda nich. Wie woaren nich Schlajchtet met Schlajchtet trigjtoolen, wie woaren leewa goot met an haundlen un an sien Säajen to sennen. Un hia sajcht de Gloowen, aus eent von de Frucht von dän Jeist. West Äwasatunk wudd veleicht dit, wudd veleicht een bät kloara, dit waut ekj utlajen, sent tru sennen ooda tru bliewen. Toom Biespel, wan du een Oabeida best, waut best aunjestalt fa eene Oabeit to doonen, un de Wieet, dee weet daut, opp disen kaun ekj mie gaunz vetruen, dee woat de Oabeit soo foadich moaken, aus waut et saul jedonen woaren. Een bät es daut, aus daut, waut wie dan fa een Gloowen ooda een Vetruen kjrieen von dän Heiljen Jeist, daut wie daut, waut Gott ons haft oppjejäft to doonen, daut wie woaren tru bliewen to daut un daut sien foadich to moaken. Veleicht nich onen Fäla ooda onen Kortfaulen, oba wie haben dan dee Enstalunk von dän Heiljen Jeist jekjräajen, daut wie wellen Gott tru bliewen. Daut es een bät, waut et hia veleicht wudd meenen. Jelindichkjeit wudd veleicht sennen, een aundret Wuat wudd veleicht kjennen sennen, leeftolich ooda saunftmootich, ooda gentle sennen, nich leicht oppjeräacht ooda doll ooda vegrunzt ooda soo, leewa bät nat un leeftolich un saunftmootich sennen to an. Selfstbeharschunk. Väle, väle Menschen, väle von ons haben veleicht ons jewesse Dinja aunjewant, von ea wie ons haben bekjieet hauden, un haben ons Ploagen metjenomen un schlapen ons doa hinjaraun, wan wie uk aul bekjieet sent, un haben schwoare Tiet doavon lostokomen. Oba dit, waut de Heilje Jeist kaun en mie un die schaufen, waut de well eent von de Fruchten doavon es, daut wie kjennen aunfangen, ons selfst to beharschen, daut wie nich mea derwen onse Lost hinjaraun gonen, oba daut wie kjennen sajen: "Nä, dit es nich Gott sien Plon fa mie. Ekj woa fa Gott läwen enne Städ fa mien Fleesch." Soo, dit es een groota Dach. Dit es een wundaboara Dach, daut de Heilje Jeist werkjlich es raufjekomen. Aundasch wia ekj un du hia auleen. Un et selfst sien somewhere foadich to brinjen, daut wie wudden kjennen daut bie doa kjrieen, daut wie wudden kjennen em Himmel komen. Un soo wiet aus ekj weet, haft noch niemols nich een Mensch daut soo wiet kunt brinjen, daut see sent werkjlich goot jenuach jewast, em Himmel to komen. Doawäajen fält ons dit soo needich aun, dis Heilje Jeist. Doawäajen es Pinjsten eene groote Sach. Daut, aus wie daut wellen soo fieren aus een Heljedach ooda nich, daut es veleicht noch een aundret Vetal, waut wie kjennen haben. Oba de Fakt es, de Heilje Jeist es raufjekomen, utjegoten worden opp de Menschheit, soo daut wie nich derwen auleen sennen to lenj to komen, soo daut Gott ons rejieren well en ons Läwen derch dän Heiljen Jeist, soo daut wie dit Frucht aula woaren bewiesen kjennen. Leew un Fräd un Freid un Jeduld un Frintlichkjeit un goot jesonnen sennen un Gloowen, Jelindichkjeit un Selfstbeharschunk. Dise Dinja aula aunfangen von ons aun rut to komen, soo daut de Menschen kjikjen un sajen: "Hia haft Gott een Wunda jedonen." Dit es waut fa mie de Heilje Jeist es eene groote Sach. Un falls ekj emma saj, ekj wudd väl mea un bäta un aundasch noch kjennen von dän Heiljen Jeist räden. Ekj jleew, daut jeit never nich uttoschapen, woo wundaboa daut es. Oba nu em Korten hab wie een kjlien bät jewinst, wuarom, waut bediet Pinjsten? Ekj hab vejäten, waut et en de Vertauung krakjt daut sajen deit. Ekj well mie noch nu sajen, een Dach, oba dit es waut et bedieden deit. Heilje Jeist es utjegoten worden opp de Menschen, soo daut wan wie am haben un loten ons rejieren, dan haft daut Jesaz, waut see ieescht aus Heljedach fieeden, kjeene Enfluss opp mie un die. De Heilje Jeist, dee rejieet dan en ons. Un foaken es de Heilje Jeist, dee rejieet foaken väl strenja aus waut Gott sien Wuat wudd haben, wäajen hee haft eene Oabeit fa mie un die. Un jieda een von ons, wie komen met veschiedne Sorten Menschen toop, aun de Oabeit, en de Famielje, ooda wua emma. Un ekj kaun nich deselwje Leidunk haben von dän Heiljen Jeist aus du, wäajen ekj kom nich met krakjt de Menschen toop waut du. Soo, wan Gott die leiden deit, wua emma daut dan mucht sennen, un daut sajcht, daut wie motten ons secha sennen, waut von Jeist ons leiden deit. Wan et vom Heiljen Jeist komen deit, dan sie jehuarsom, wäajen dan haft Gott een Plon, krakjt doa wua du best, fa de Menschen, met wäm du toopkomen deist. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Voda em Himmel, wie komen noch eemol ver die un wie danken die fa diene Leew. Un wie danken die besonda fa dienen Heiljen Jeist, daut hee utjegoten es worden opp ons un daut wie ons kjennen doaderch loten rejieren, daut wie die kjennen toom Jefaulen läwen derch daut. Nich derch Jesazen ooda Räajlen ooda irjentwaut, oba wie kjennen die toom Jefaulen läwen, wan wie dän Heiljen Jeist loten rejieren en ons Läwen. Soo, dankscheen, Voda, fa daut doonen fa ons. Daut spieet sikj soo weinich, bloos dankscheen sajen, oba daut es aules, waut wie hia haben opp dise Ieed, es Wieed. Soo, wie wellen die danken, Herr, fa waut du jedonen hast. Un wie wellen uk froagen, Herr, wurscht du met dän Heiljen Jeist en ons Hoat rejieren, en ons Läwen, soo daut wie die wudden kjennen veharlichen äwa däm, waut wie hia noch sent. Un daut wie lieren, daut wie woaren die kjennen seenen, Aunjesecht to Aunjesecht, dän Dach, wan wie hia von dise Welt wajch doonen. Soo, wie danken die, Herr, fa waut du hast jedonen, aul bat hia fa ons un uk wieda, waut du noch woascht doonen derch dän Heiljen Jeist en ons Läwen. Soo, wie danken die derch Jesus sienen Nomen. Amen.